Tiam sis mas Nyuj Vab Teev tau hais rau uas Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, tiam tag los ntawd tso koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws. Koj txij koj nkawm tuaj txog los koj tsis yuav, koj nkauj koj nraug tuaj txog los koj tsis thaj. Tiam sis mas hnub no koj los mus txeeb luag txij luag nkawm, ces hais rau koj nawb, yog hais tias koj xav thov ntawv txij ntawv nkawd nrog Koob, neb yuav mus ua lub neej sib hlub ib nqa kom nto ntuj nploog kom nto ntsis. Koj yuav yog nws tus niam nkauj txhav qaib, nws yuav yog koj tus txiv nraug txhav noog. Ces kuv yuav foom ib lo lus rau koj kom tiam tom ntej no koj rais mus yog ib tug ntxhais uas phem nkauj tshaj plaws nyob rau nej lub zos. Yeeb vim yog tiam tag los koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj nyob rau nej lub zos. Koj txij koj nkawm tuaj koj twb tsis yuav, koj nkauj koj nraug tuaj koj twb tsis thaj. Ces tiam no koj los mus txeeb luag txij luag nkawm lawm, kom tiam tom ntej no koj rais mus yog ib tug hluas nkauj uas phem nkauj tshaj plaws. Ces Nkauj Kiab txawm quaj quaj tas zog, thov thov Nyuj Vab Teev hais tias, Nyuj Vab Teev, yog hais tias tiam tom ntej kuv thov tau ntawv txij ntawv nkawd nrog uas Koob, los yog hais tias kuv ho rais mus yog ib tug hluas nkauj uas phem nkauj tshaj plaws, es Koob ho yuav kuv tau li cas? Kuv yeej paub zoo lawm hais tias txawm wb thov tau ntawv txij ntawv nkawm los ntshe yog kuv rais mus yog ib tug hluas nkauj uas phem nkauj tshaj plaws, ces Koob yeej yuav tsis yuav kuv li. Thaum no Nyuj Vab Teev thiaj li tau hais rau uas Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, muaj ob txoj kev rau koj xaiv xwb. Yog hais tias koj yuav thov ntawv txij ntawv nkawd nrog rau Koob, ces tiam tom ntej no koj yuav rais mus yog ib tug hluas nkauj uas phem nkauj tshaj. Ho yog hais tias koj tsis thov ntawv txij ntawv nkawd nrog Koob, ces rov cia koj mus yog ib tug ntxhais kom zoo nkauj tshaj. Lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Iab tsis pom qab yuav ua li cas, xav tsawg zaj los ua li cas mob lub siab ua luaj. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd no ces Nyuj Vab Teev txawm tau hais rau uas Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, tos kuv ho muab txoj kev no rau koj xaiv los twb yeej vim yog hais tias hais txog ntawm Koob ces tseem tshuav txij tshuav nkawm, es seb koj yuav xaiv txoj kev twg xwb. Thaum no Nkauj Kiab txawm quaj quaj los mus hais rau uas Koob hais tias, Koob, ua li cas kuv txoj hmoo yuav mus phem ua luaj li? Kuv twb cia siab ntsuj ntsoov hais tias txawm kuv yuav tos koj los mus pes tsawg xyoo los tsuav kuv thiab koj wb tau mus nyob ua ke, tau mus ua txij ua nkawm xwb. Tiam sis mas ua li cas tam sim no ces ho zoo li no lawm? Ces Koob thiaj li tau hais rau uas Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, yog li cas los tsis tau lawm ces koj mus ua ntej os mog, es cia kuv tos kuv txij kuv nkawm kuv mam li lawv koj qab los, wb mam li rov qab los mus sib nrhiav rau ntuj fab lwm tiaj, saib puas muaj txoj hmoo los mus sib ntsib sib pom dua. Ces Nkauj Kiab thiaj li tau quaj quaj hais rau Koob hais tias, Koob, tam sim no kuv tos koj tas ntuj no los kuv tsis tau nrog koj mus thawj thiab ua ke ces cia kuv ntaus ib lub cim rau koj es kuv mus ua ntej lawm. Ntuj fab lwm tiam kuv mam li rov qab los mus nrhiav koj, es saib puas muaj txoj hmoo kuv rov qab los mus tau ntsib koj dua ib zaug ntxiv. Es txawm hais tias tsis tau yog koj tus niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog los, cia kuv mam los mus yog koj tus niam txais tog txiv txais nta xwb los yeej zoo kuv lub siab lawm. Ces Nkauj Kiab txawm tom kiag Nkauj Kiab sab tes, ntshav tawm plaws txawm coj los mus nias kiag rau uas Koob lub hauv siab. Ces thiaj li tau hais rau Koob hais tias, Koob, koj muab koj sab tes coj los mus ntaus ib lub cim rau kuv lub hauv siab, es tiam tom ntej no wb mam li rov qab los mus sib nrhiav os. Koob thiaj li tom kiag Koob sab tes los ntshav li, thiaj li muab nias kiag rau Nkauj Kiab lub hauv siab. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li sawv kev tsees rov los mus thawj thiab dua lawm. Tiam sis mas lub sij hawm uas Nkauj Kiab yuav los, ces Nkauj Kiab tau quaj quaj ntsia ntsoov rau uas Koob. Thaum no Koob los teev tsis tau lub kua muag li, tau ntsia ntsoov Nkauj Kiab los mus thawj thiab ua ntej lawm. Nkauj Kiab twb thawj thiab los mus yog tib neeg tau tsib lub xyoos, ces Koob mam li tos tau Koob tus niam tsev los yog Koob tus txij tus nkawm los txog, ces Koob nkawd mam li rov qab los mus thawj thiab rau ntiaj teb lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum uas Nkauj Iab los mus thawj thiab rau ntiaj teb ntawd, Nkauj Iab niam thiab txiv txawm tau muab Nkauj Iab lub npe los mus hu tias Nkauj Kiab no lawm. Lub sij hawm thaum ntawd los Nkauj Iab kuj los mus nyob rau ib tsev neeg muaj txiag nplua nuj, nyob xwm teb xwm chaw muaj noj muaj haus, noj tsis tshaib haus tsis nqhis. Ces twb los mus tau tsib lub xyoos tom qab ntawd ntxiv thiab uas yawg Koob rov qab los mus thawj thiab rau hauv ntiaj teb. Leej niam leej txiv thiaj li tau muab Koob lub npe pom los mus hu tias Xyoob no lawm. Tiam sis mas lub sij hawm thaum uas Koob yug los ntawd, ces Koob niam twb ho ncaim lub ntiaj teb no mus lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb no los Koob lawv tsev neeg ntawd mas txom txom nyem tshaj plaws. Suav txij li thaum uas yawg Koob yug los nyob rau lub ntiaj teb ntawd, ces Koob yeej tsis tau pom Koob niam lub ntsej muag hais tias zoo li cas, yeej tsis tau noj Koob niam lub mis hais tias qab li cas. Ces lawv twb txawm ua lub neej nyob nyob los mus tau yim lub xyoo tom qab, Xyoob txiv ua kab ua noog cawm cawm Xyoob thiab Xyoob cov tij laug los mus, ces Xyoob txiv txawm ho tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm thiab. Thaum ntawd Xyoob tej me tij laug tej los kuj muaj poj niam tub se tag lawm, ces Xyoob tsuas yog tias los mus nrog niam tij tij laug nyob lawm xwb. Ho los mus piav txog ntawm uas Nkauj Kiab, lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Kiab twb muaj thaj tsam li tias 10 tawm lub xyoos uas twb tiav kiag ib tug me nyuam hluas nkauj ntawd lawm ntag. Hais txog ntawm Nkauj Kiab los yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj tshaj plaws, yog leej niam leej txiv ib tug me ntxhais ntxawm. Nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd ces Nkauj Kiab twb npau suav mus pom uas Koob lawm. Tiam sis mas Nkauj Kiab kuj tsis ras txog hais tias nws zaj npau suav ntawd puas muaj tseeb los muaj cuav li cas. Nws kuj tsis tau los mus ras txog nws zaj dab neeg li. Tiam sis mas txawm nyob nyob los mus tau ntau lub xyoo tom qab, hais txog ntawm Koob ces Koob twb muaj hnub nyoog thaj tsam li tias 17 rau 18 lub xyoo ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd ces Koob los mus nrog niam tij tij laug nyob xwb. Ces niam tij tij laug txawm ntxub ntxub Koob tas zaj tas zog. Niaj hnub niaj hmo muab Koob yuav coj mus ua liaj ua teb, coj mus ua qhev ncig qab zej rau hauv zos. Los mus txog lub sij hawm thaum twb tiav kiag ib tug hluas nraug ntawd lawm, los niam tij tij laug yeej tsis hlub li, yeej saib Xyoob ces zoo tam ntua li hais tias yog lawv ib tug thawj qhev xwb. Xyoob txawm tu tu lub siab tshaj plaws, thiaj li xav twj ywm rau lub nruab siab hais tias yog niaj hnub niaj hmo nrog niam tij tij laug nyob li no xwb, ces ntshe yus yeej tsis muaj ib lub neej nrog luag ua li. Xyoob thiaj li tau tawm hauv lub vaj lub tsev mus nrhiav ib tug hluas nkauj thaj, es saib puas muaj leej twg kam yuav nws, nws yuav los npaj nws lub neej no na. Ces Xyoob txawm mus tham tham hluas nkauj tau ib ntus tom qab ntawd, nws kuj txawm los mus yuav tau nws tus poj niam. Ces raws li tej laus lawv txoj kev ntseeg los yog tias qhov lawv muab ntaus nqi los mus, ces tus neeg uas nws tau ntawd, ces yog nws tus txij tus nkawm ntuj yeej tiav nkawd daim ntawv txij ntawv nkawd los mus ua txij ua nkawm no na. Lub sij hawm thaum uas Xyoob los mus yuav tau Xyoob tus poj niam ntawd, ces Xyoob niam tij tij laug yeej tsis kam nta Xyoob rooj tshoob rooj kos, yeej tsis kam tsa cuab tsaws yiv rau Xyoob li ntag. Txawm Xyoob yuav quaj yuav thov tij laug hais tias, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv, es kuv nrog nej nyob kuv saib nej cov tij zoo tawm ntua li kuv niam kuv txiv xwb, es nej tsis pab kuv thiab zaum no leej twg yuav pab kuv? Los tej niam tij tij laug luag tej yeej tsis pab yeej tsis cev sab tes los mus rub li. Thaum no ces Xyoob tus tu siab quaj quaj tas zaj tas zog. Xyoob tus poj niam ntawd thiaj li tau hais rau Xyoob tias, Xyoob, yog tias li cas los lawv tsis pab koj tsis rub koj ces cia koj nrog kuv wb rov qab mus rau kuv niam thiab kuv txiv, es saib kuv niam kuv txiv ho hais li cas rau wb. Ces nkawd ob leeg thiaj li mus rau niam tais thiab yawm txiv. Thaum no Xyoob yawm txiv ntawd thiaj li tau hais rau Xyoob tias, Xyoob, yog tias li cas los koj niam tij tij laug tsis kam tsa cuab tsaws yim rau koj no ces hais li no rau koj nawb, cia koj los mus nrog kuv nyob khwv rau kuv noj, ua kuv ib tug vauv kom txwm li peb lub xyoos. Nrog qhov ntawd yog koj ho hais tias koj nrog kuv ua niam ua txiv nyob no los kuv yeej tsis txwv tsis txiav koj. Ho yog hais tias koj ho xav hais tias koj tshuav kwv tshuav tij, es koj yuav rov qab mus raws koj kwv koj tij, mus raws koj niam hlob txiv ntxawm no los, kuv ua niam ua txiv kuv kuj tsis txwv tsis txiav koj thiab nyob ntawm koj lub siab xav. Txawm li cas los tsuav kom nej tej me nyuam sib sib hlub xwb. Ces Koob los yog Xyoob ntawd thiaj li tias ua li ntawd los mas, tam sim no kuv tag txoj hauv kab twm txoj hauv kev lawm, ces tshuav neb ua niam ua txiv lawm xwb. Yog hais tias neb muaj lub siab loj siab dav ces wb los mus nrog neb nyob ces wb mam li tuaj yeem los mus khwv rau neb ua niam ua txiv no, tsis pub neb khwv tsis pub neb tshaib neb nqhis no na. Ces suav txij li thaum ntawd los mus no ces Xyoob txawm los mus nrog Xyoob niam tais thiab yawm txiv nyob. Tiam sis mas Xyoob khwv khwv tshaj plaws nkaus, txhua niaj txhua hnub ces nyob rau daim liaj daim teb. Niam tais yawm txiv li nyuj twm qaib npua tsiaj txhu 110 tsav, ces nkawd ob leeg yog tus tu tag nrho. Nkawd twb txawm ua lub neej nyob nyob li ntawd los mus tau thaj tsam li tias ob lub xyoos tom qab, ces yeej yog tias txom txom nyem khaub khaub hlab tshaj plaws. Txawm nyob los mus muaj ib lub xyoos ntawd uas yog nkawd ua qoob ua loo tiav tag, ces nkawd thiaj li xav hais tias cia nkawd taug kev tuaj mus rau pem nram nroog, es cia nkawd tuaj mus yuav khawb ncig khawb ncaws hnav ib ce hnav no na. Tiam sis mas ho los mus piav txog ntawm uas Nkauj Iab ntawd los yog Nkauj Kiab ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Kiab twb los mus yog ib tug ntxhais nkauj laug, leej twg tuaj Nkauj Kiab yeej tsis thaj, rau qhov tias txhua niaj txhua zaus txhua niaj txhua hmo, Nkauj Kiab txawm npau suav mus pom ib tug hluas nraug lub npe hu ua Koob, mas nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug zoo zoo sib sib hlub heev li lawm, thiab nkawd tau ntaus cim tseg cia yuav rov qab los mus sib nrhiav. Ces nws thiaj li xav twj ywm hauv nws lub siab hais tias tej zaum nws lub cim ntawd mas yeej muaj leej twg ntaus cim rau nws. Ces yog tias ib tug neeg twg tuaj mus tham nws, yog tias tsis muaj lub cim zoo li nws, ces nws yeej tsis tham li. Lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Kiab twb rais los mus yog ib tug ntxhais nkauj laug zov lub zej lub zos lawm. Thaum no leej niam leej txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, yog tias li cas los koj tsis mus yuav txiv li no ces cia wb mus qhib lub khw muag khaub ncaws rau koj nyob rau tom nroog, mas lawv lub zos ntawd no mas yeej yog ib lub nroog lawm thiab, tiam sis mas lawv lub tsev no ces nyob rau puag tim ntug nroog lawm. Ces leej niam leej txiv txawm mus qhib lub khw muag khaub ncaws rau Nkauj Kiab zov no na. Txhua txhua niaj txhua hnub ntawd ces Nkauj Kiab tsuas niaj hnub niaj hnub tuaj mus zov cov khaub ncaws khaub ncaws ntawd. Muaj leej twg tuaj mus dhau kab dhau kev los Nkauj Kiab saib twj ywm ntawm lub hauv siab, thiab saib puas muaj ib tug ntaus lub cim zoo tam ntuav li Nkauj Kiab xwb. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd uas yog Xyoob thiab Xyoob tus poj niam nkawd tuaj mus yuav khaub ncaws khaub ncaws. Nkawd txawm tuaj mus txog rau pem nram nroog ncig los mus ze ntawm uas Nkauj Kiab lub khw. Ces Xyoob tus poj niam txawm hais rau uas Xyoob hais tias, Xyoob, cia wb mus saib lub tod thiab seb puas muaj khaub ncaws khaub ncaws zoo yuav li cas. Thaum ntawd Xyoob nkawd no mas khaub khaub hlab, Xyoob ces hnav tej lub tsho, tej xub ntiag tej ntawd ces ntuag tag li lawm. Los mus txog ntua rau ntawm uas Nkauj Kiab lub khw, txawm los mus saib tsuag tsuag khaub ncaws khaub ncaws thiab seb puas muaj khaub ncaws khaub ncaws zoo yuav. Ua li cas lub sij hawm thaum ntawd Nkauj Kiab txawm pom kiag hais tias, cas tus txiv neej no cas muaj ib lub cim zoo tam ntuav li kuv thiab. Nkauj Kiab thiaj li tsa lub suab los mus noog rau uas Xyoob hais tias, Ub tus nus, thov txim thiab, koj lub npe ho hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Ces Xyoob thiaj li tau teb rau uas Nkauj Kiab hais tias, Tus muam, kuv lub npe hu ua Xyoob nyob rau pem lub zos toj siab uas lawv hu hais tias lub zos Tsua Dav no. Thaum ntawd Nkauj Kiab thiaj li tias, Ub, nej nyob deb kawg tuaj li yog. Es thov txim thiab tus nus, zoo nkaus li hais tias koj muaj ib lub tiam ntawm hauv siab ko puas yog? Xyoob txawm tau teb tias, Yog kawg los mas, es ua li cas? Nkauj Kiab txawm tau hais rau Xyoob tias, Tus nus, thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab kuv sim saib soj, ua li cas koj lub tiam ntawm ko ho yuav mus loj ua luaj li. Ces Nkauj Kiab txawm swb zog Xyoob lub ntsej tsho, ua li cas lub tiam ntawd txawm thooj nkaus Nkauj Kiab lub ntag. Lub sij hawm thaum ntawd txawm ua rau Nkauj Kiab tau ib caws, Nkauj Kiab thiaj li tau noog hais tias tus nus, Es yog li ntawd tus ntawm no ne yog koj tus muam los yog hais tias tus no yog koj tus poj niam? Lub sij hawm thaum ntawd ces Xyoob txawm tau teb rau uas Nkauj Kiab tias, Tus muam, tus ntawm no ces yog kuv tus poj niam xwb os. Ua li cas txawm tau ua rau Nkauj Kiab ua pa hlob pa yau tau tib caws, cia li ua rau nws ua pa tsis sib haum tag nrho. Xyoob thiaj li tau hais rau uas Nkauj Kiab tias, Tus muam, yog muaj dab tsi rau koj? Ua li cas cas zoo nkaus li hais tias koj tau ib caws tsis sub? Ces Nkauj Kiab txawm tau hais rau Xyoob tias, Tsis muaj dab tsi os tus nus, saib thiab seb neb ho puas nyiam khaub ncaws li cas. Ces Xyoob thiab Xyoob tus poj niam nkawd txawm los mus xaiv tsuag tsuag khaub ncaws khaub ncaws tau ob ce. Nkawd txawm tias ob ce no puas kim li cas thiab. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Kiab txawm tau hais rau Xyoob tias, Tus nus, kuv saib neb zoo nkaus li tias neb txom txom nyem khaub khaub hlab li, es neb tsis txhob xav li cas rau kuv nawb, es cia kuv muab ob ce khaub ncaws ko pub rau neb xwb es kuv tsis yuav nyiaj. Nkawd txawm hais tias, Kav tsij yuav los mas, khaub ncaws khaub ncaws qhov twg los yog nyiaj, kav tsij yuav. Los Nkauj Kiab kuj tsis kam yuav Xyoob nkawd qhov nyiaj li, txawm tau hais rau Xyoob nkawd tias, Neb kav tsij hnav xwb os, kuv saib neb zoo nkaus li tias neb txom txom nyem heev, es kuv muab ob ce no pub neb xwb. Lwm zaus yog tias tsis muaj khaub ncaws khaub ncaws hnav no los tsis txhob ua siab deb, es tuaj ntawm kuv lub khw no kuv mam li muab khaub ncaws khaub ncaws rau neb hnav. Ces thaum ntawd Xyoob nkawd txawm ua ua tsaug tag rau Nkauj Kiab, ces nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm xwb. Nyob los mus rau peb hnub tom qab ntawd Nkauj Kiab niaj hnub xav txog Xyoob lub ntsej muag. Ua li cas tus neeg ntawd yuav muaj lub cim li kuv, thiab ua li cas nws lub ntsej lub muag yuav muaj ntsis thooj li tus neeg kuv npau suav mus ntsib ntawd ntag. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub thiab Nkauj Kiab thiaj tau los mus hais rau uas Nkauj Kiab niam tias, Niam, es koj ho puas paub lub zos Tsua Dav ho nyob puas deb ntawm peb lub zos no thiab? Nkauj Kiab niam thiaj li tau hais rau uas Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, lub zos Tsua Dav nyob deb los mas, es yog muaj dab tsi na? Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau uas Nkauj Kiab niam ntawd tias, Niam, twb yog kuv xav mus saib lub zos Tsua Dav thiab seb nyob rau qhov twg. Leej niam thiaj li tau teb rau Nkauj Kiab hais tias, Me ntxhais, lub zos Tsua Dav mas nyob deb nawb. Yog hais tias yuav mus ntawm peb lub zos no mus rau lub zos Tsua Dav no mas, yuav tau siv lub sij hawm taug kev taw mus lawm peb hnub kev, es deb deb heev li os, ua li cas koj pheej yuav mus xav saib ua tus dab tsi? Thaum ntawd Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau leej niam ntawd tias, Niam, twb yog nyob nyob kuv xav hais tias kuv xav mus ncig lub zos Tsua Dav, ces cia li ua rau kuv lub siab liab khiav xav mus li lawm, es thov txim neb pab coj kuv mus thiab puas tau? Nkauj Kiab niam los hlub hlub Nkauj Kiab thiab. Nkauj Kiab yog nkawd ib tug me ntxhais ntxawm uas zoo nkauj tshaj. Ces leej niam kuj ua raws li nws lub siab xav xwb, txawm tias ua li ntawd los mas, yog li cas los koj yuav mus xwb no ces mam hais koj txiv thiab, es peb sawv daws mam li mus thiaj li tau luag. Ces nyob los mus rau peb hnub tom qab ntawd lawv sawv daws thiaj li taug kev tuaj mus rau pem lub zos Tsua Dav. Lub sij hawm thaum lawv yuav tuaj ntawd, mas lawv kuj ntiav muaj thaj tsam li tias plaub tsib tug tub hluas nrog lawv tuaj thiab, uas pab ev khaub ncaws khaub ncaws tuaj mus muag, los yog tias tuaj mus pub rau ib tsoom niam txiv pej xeem cov uas txom nyem no nawb. Ces lawv txawm tuaj mus txog rau pem lub zos Tsua Dav. Tuaj mus txog lawv kuj txawm los mus thov chaw so nyob rau hauv ib lub tsev. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau ua yim Hmoob ntawd hais tias, thov nej pab mus hais tag nrho cov neeg zej zog, tsis hais tus laus tus hluas, los yog hais tias tus muaj tus pluag huv tib si, kom tag kis sawv daws tsis txhob mus dab tsi, es nrauj liaj tseg teb nrauj qav tseg nuv tuaj mus koom nrog peb. Tag kis peb yuav muaj khaub ncaws khaub ncaws pub rau sawv daws, yuav muaj nyiaj muaj txiaj pub rau sawv daws, es kom sawv daws tsis txhob maj mus dab tsi no nawb. Ces yim Hmoob ntawd txawm tias ua li ntawd los mas, yim Hmoob no kuj txawm mus hu tag nrho txhua leej txhua tus, txhua txhua lub tsev txhua txhua yim Hmoob ntag, kom sawv daws tsis txhob mus dab tsi kaj ntug tag kis, kom lawv sawv daws tuaj ntawm ua yim Hmoob ntawd lub tsev, es muaj neeg siab zoo tuaj nram nroog tuaj yuav muab khaub ncaws khaub ncaws pub rau lawv, yuav muab nyiaj muab txiaj pub rau lawv no. Ces kaj ntug tag kis ces neeg zej zog txawm tuaj nphoo ntxuav lauj. Ua li cas lub sij hawm thaum uas Koob thiab Koob tus poj niam nkawd tuaj txog, los yog Xyoob nkawd tuaj txog, ces ua li cas tus ntawd niam tsis yog leej twg, es zoo nkaus li tias thooj li tus puag hnub i uas tau muab khaub ncaws khaub ncaws pub rau nkawd hnav ntawd ntag tsis sub. Ces lub sij hawm thaum uas cov neeg zej zog tuaj mus txog ntua tuaj mus txhij mus txhua, Nkauj Kiab thiaj li tau muab cov khaub ncaws khaub ncaws ntawd coj los mus faib rau lawv ib lub cuab yim neej ib leej li ob peb ce khaub ncaws. Tom qab muab cov khaub ncaws khaub ncaws muab faib tag rau cov neeg zej zog, ces Nkauj Kiab txawm tau hais rau lawv tias sawv daws tsis txhob maj mus tsev, khaub ncaws khaub ncaws kuv muab rau sawv daws tag lawm, tiam sis mas sawv daws los mus mloog kuv piav ib zaj dab neeg, es tom qab ntawd piav tag, yog tias muaj leej twg muaj thooj li qhov kuv hais, ces kuv yuav muab nyiaj muab txiaj pub rau no na. Ces Nkauj Kiab txawm los mus piav txoj dab neeg hais tias nyob rau puag thaum ub, muaj ib nkawm nkauj nraug, tus hluas nkauj ces yog ib tug nkauj tsov liab, ho tus hluas nraug no ces yog ib tug nraug Hmoob. Tus nkauj tsov liab ces lub npe hu ua Nkauj Iab, ho tus nraug Hmoob ces lub npe hu ua Koob. Nkawd tau ua nkauj ua nraug yam uas zoo tshaj, tiam sis txoj hmoo tsis muaj lub ntuj tsis pab. Nkawd ib leeg yog ib yav, nkawd ib leeg yog ib tug, es nkawd thiaj li tsis muaj txoj hmoo los mus nyob ua ke nyob rau tiam ntawd. Tiam sis mas nkawd tau cog lus thiab ntaus cim cia hais tias nkawd yuav rov qab los mus sib nrhiav rau ntuj fab lwm tiaj. Ces txawm muab piav piav tag rau. Lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Iab thiaj li tau hais rau sawv daws hais tias hais li no rau nej nawb, yog hais tias leej twg muaj lub cim raws li zaj dab neeg uas kuv piav tag los nyob rau ntawm lub hauv siab, ces yog hais tias leej twg lub tiam loj tau nyiaj ntau, leej twg lub tiam me tau nyiaj tsawg nawb. Ho cov tsis muaj no ces tsis tau los tsis txhob tu siab. Thaum ntawd ces cov neeg zej zog tsis hais tus me tus loj tus laus tib si, yog muaj lub tiam ntawm hauv siab, ces txawm nqa coj los mus rau Nkauj Kiab saib du lug. Tus lub tiam loj ces kuj tau nyiaj ntau, tus lub tiam me ces kuj tau nyiaj tsawg. Ces lawv kuj txawm nqa nqa nyiaj ntawd ib pliag zoj na ces Xyoob tus poj niam ntawd txawm tau hais rau Xyoob tias koj txiv, koj twb muaj lub tiam niag loj loj li ko ces koj kuj nqa mus rau nws saib es saib puas tau nyiaj ntau los pob. Thaum ntawd Xyoob txawm ceev nrooj mus txog ntua, ces Xyoob thiaj li hais tias tus muam, koj puas yog tus thaum ub ntawd muab khaub ncaws khaub ncaws rau wb puas yog ne? Txawm tias yog kawg los mas koj tseem nco qab kuv thiab los? Txawm tias nco kawg los mas, hnub ntawd koj twb muab khaub ncaws khaub ncaws rau wb lawm, es wb yeej nco ntsoov koj lub txiaj lub ntsig lub ntsej lub muag os. Thaum no Xyoob kuj rov qab hais ntxiv rau uas Nkauj Kiab hais tias tus muam, ntawm kuv ces koj tsis saib los koj yeej paub lawm os, hais tias kuv yeej muaj lub tiam loj loj li qhov koj hais ntawd. Txawm nthuav kiag rau uas Nkauj Kiab saib ib zaug ntxiv, ua li cas lub tiam no yeej thooj thooj li uas Nkauj Kiab lub, yeej nyob rau ib sab nyob rau tib qho chaw ib yam nkaus. Nkauj Kiab kuj tsis pom qab yuav teb Xyoob li cas. Thaum ntawd Nkauj Kiab cia li swb zog Nkauj Kiab lub ntiag tsho, thiaj li tau hais rau Xyoob tias Xyoob, ua li cas koj lub tiam ko thiab kuv lub tiam no zoo nkaus li tias yog ib lub xwb? Es koj puas yog tus neeg kuv nrhiav los mus tau 10 lub xyoo 20 lub xyoo no lawm? Ua li cas lub sij hawm thaum ntawd cas Xyoob saib kiag, cas Nkauj Kiab txawm muaj ib lub tiam thooj nkaus li uas Xyoob lub thiab, nyob tib qho chaw loj ib yam nkaus. Ces Xyoob cia li tsis pom qab yuav hais li cas. Xyoob thiaj li hais tias ua li cas cas koj muaj lub tiam zoo li kuv lub thiab? Thaum no Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau Xyoob tias Xyoob, koj puas nco zaj dab neeg puag ta kuv piav tag rau nej mloog ntawd? Es koj puas yog tus neeg kuv ib txwm nrhiav os? Lub sij hawm thaum no ces Xyoob tus poj niam ntawd txawm los mus rub rhe Xyoob, txawm tau hais rau Nkauj Kiab tias niag ntsej muag, ua li cas koj tsis paub txaj muag li? Es tsis yog tias koj tseem xav txeeb kuv tus txiv thiab los? Txawm muab Xyoob rub rhe los mus tom ntej zog. Xyoob thiaj li tau hais rau Xyoob tus poj niam ntawd tias koj niam, siab txias thiab. Es ua li cas cas nws muaj ib lub tiam zoo ib yam kuv lub no thiab? Thaum ntawd Xyoob tus poj niam thiaj li tau hais rau Xyoob hais tias muaj tsis muaj los kav liam, kav tsij mus tsev. Ces Xyoob tus poj niam txawm cia li muab Xyoob rub rov qab los mus tsev lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ua li cas Nkauj Kiab lub kua muag cia li poob thav los mus. Ces cov niam cov txiv cov neeg zej zog nyob rau lub zej lub zos ntawd, lawv txawm tau los mus hais rau uas Nkauj Kiab hais tias, Me ntxhais, yog vim dab tsi tiag nws muaj ib lub tiam li koj xwb, es cas koj ho quaj thiab? Nkauj Kiab thiaj li hais rau lawv hais tias, zoo nkaus li tiam Xyoob yog ib tug neeg uas nws nrhiav los mus, rau qhov tias nws ib txwm npau suav pom ib tug neeg muaj lub tiam zoo yam nws, es lub ntsej lub muag los yuav thooj li uas Xyoob lub thiab. Thaum uas nws pom li no cia li ua rau nws lub kua muag poob xwb no na. Ces cov neeg zej zog cov niam cov txiv ntawd yeej tsis paub qab tau hauv xov, yeej tsis paub hais tias qhov twg yog qhov tseeb qhov twg yog qhov cuav. Thaum ntawd Nkauj Kiab txawm muab tau ib qho nyiaj muab rau lawv, kom lawv pab nqa mus rau Xyoob, es tej zaum nws rov qab mus tsev lawm. Ces Nkauj Kiab lawv txawm sau khaub nab khaub seev rov qab los mus tsev. Lub sij hawm lawv rov qab los mus tsev ntawd, Nkauj Kiab niam thiab txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab tias, Me ntxhais, puas yog tias koj tau tus neeg muaj lub tiam zoo li koj no, es koj thiaj li txiav txim siab tsis yuam leej twg tsis tham leej twg, koj thiaj li txiav txim siab ua nkauj laug los mus tav ntuj no puas yog? Thaum no Nkauj Kiab thiaj li tau hais rau leej niam leej txiv ntawd hais tias, Yeej yog li neb hais kawg, rau qhov tias kuv niaj zaus npau suav mus pom tus neeg muaj lub tiam li kuv, thiab tau cog lus yuav rov qab los mus sib nrhiav rau tiam no, es tsis paub tias kuv zaj dab neeg muaj tseeb los yog cuav. Tiam sis mas lub sij hawm thaum uas kuv pom tus neeg zoo li no, txawm ua rau kuv xav nrog nws nyob, xav nrog nws tham, xav muab kuv zaj dab neeg coj los mus piav rau nws mloog, thiab seb nws ho puas paub txog kuv li cas. Tiam sis mas ua li cas ces nws tsis paub txog kuv li. Leej niam leej txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab tias, Me ntxhais, tsis txhob muab zaj dab neeg zaj npau suav coj los mus xav. Tej kev npau suav ko ces yeej tsis muaj tseeb, es kav tsij rov qab mus tsev, kav tsij mus nrhiav yus lub neej os mog. Lawv twb tsis yog ib tug tub hluas lawm, es lawv twb muaj lub neej tag, muaj me tub me nyuam tag lawm, es tsis txhob muab xav xav ntau ntau thiab tsis muab hlwb. Lub sij hawm uas Nkauj Kiab lawv los mus, Nkauj Kiab mas tu tu lub siab thiab zoo nkaus li tias kho kho siab, mas nyob nyob ib chim zoj nws kua muag nws poob nws los mus li. Ces twb ua rau qhov ntawd los mus thiab ho los mus piav txog ntawm uas Koob los yog Xyoob ntawd. Ua li cas lub sij hawm thaum uas Nkauj Kiab tuaj mus piav zaj dab neeg rau nws mloog tag, tau los mus rau peb hmo tom qab ntawd xwb ua li cas nws txawm npau suav mus pom ib tug uas muaj lub npe hu tias Nkauj Iab. Ua li cas muaj ntsis yuav thooj li uas Nkauj Kiab zaj dab neeg nws tau piav rau sawv daws mloog thiab. Suav txij li thaum ntawd los mus ces ua li cas nyob nyob tej hmo txawm npau suav mus pom tus hluas nkauj ntawd. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug yam uas zoo tshaj plaws, thiab los mus pom txog lub sij hawm thaum nkawd cog lus sib ntaus cij, yuav rov qab los mus thawj thiab los mus sib nrhiav. Ces txawm pheej ua pheej ua li no lauj. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd thiab Xyoob txawm tau muab coj los mus piav rau Xyoob tus poj niam, txawm tau hais rau nws tias, Koj niam, ua li cas txij hnub niag Hmoob ntawd niag hluas nkauj ntawd muab piav li ntawd rau peb tag, es cas kuv txawm niaj hmo npau suav mus pom ib tug hluas nkauj muaj txoj dab neeg thooj nkaus li uas tus hluas nkauj ntawd piav rau kuv thiab, es yog ua li cas tiag li lawm ne? Xyoob tus poj niam ntawd txawm tau hais rau Xyoob hais tias, Puas yog hais tias koj thiab nws muaj ib lub tiam ib yam nkaus, es nws hais li ntawd rau koj cia li ua rau koj muaj siab rau nws, koj niaj hnub niaj hmo muab coj los mus xav, es koj thiaj li niaj hmo npau suav mus pom nws puas yog? Puas yog tias koj nyiam nyiam nws li puas yog? Thaum ntawd Xyoob thiaj li tau hais rau Xyoob tus poj niam ntawd tias, Koj niam, tsis yog li koj hais, tiam sis mas xyov ua li cas kuv yeej npau suav muaj ntsis uas thooj li uas tus hluas nkauj hnub ntawd nws hais rau kuv tiag hos. Xyoob tus poj niam thiaj li tau hais rau Xyoob hais tias, Yog muaj tseeb li ko na ces kuv mam li mus nrhiav tsiaj nrhiav txhu, nrhiav qaib nrhiav npua, es lawv mus ua neeb ua yaig muab nws qua kiag mus, kom nws mus rau zaj paj zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, es thiaj tsis rov qab los mus ua npau suav rau koj lawm. Tiam sis mas Xyoob txawm tias, Ab koj niam, kuv xav hais tias cia wb mus saib saub thiab seb yog vim dab tsi tiag, es cas kuv muaj ib lub tiam rau qhov no, ho ntawm nws los muaj ib lub tiam li kuv thiab. Tsis tas li ntawd cas tau ib ntus no, es kuv npau suav txawv txawv li ntawd li lawm. Cia wb ho mus saib Saub thiab seb Saub ho hais li cas. Tsim nyog hais tias yuav kho li cas no los